Үтүө киһинэн Лена ТВ-ны сэҥээрэн көрөөччүлэр. Үгүс телевизорынан көрөөччүлэр биһи музыканнарбыт, биллэр ырыаһыттарбыт хантан хааннаахтарын, кимтэн кииннээхтэрин, олохторун-дьаһахтарын, тугунан тыналларын билиэхтэрин баҕараллар. Ол курдук биһи хомурунньукпутугар бүгүн саха рок музыканнартан бастакылара, бастакылартан биирдэстэрэ Виталий Власов ыалдьыттыы кэлэн олорор. Виталий, бастатан туран биһиги эн хантан хааннаах, кимтэн кииннээх саха буоларгын билиэхпитин баҕарабыт. Мин талах курдаах Таатта буолабын. Ырыаҕа уламмыт Таатта үрэххэ баар элбэх уруйааччылар үөскээбит, төрөөбүт, олорбут дойдуларыгар Чөккөөххө оҕо сааһым ааспыт. Бүгүн биһиги уулуссаҕа тахсаммыт телевизоры көрөөччүлэртэн Виталий Власовы сэҥээрэн, сөҕөн, махтайан истээччилэр киниэхэ ханнык боппуруостары биэриэхтэрин баҕараммыт матырыйаал хомуйан кэллибит. Ол курдук Виталий баһаалыста бу боппуруостар көрөөччүлэр боппуруостарыгар эппиэттээрэ. Рок, рок музыка поп музыкаттан тоҕо Итинник быһаччы хоруй харда суох. Мин санаабар, рок диэн музыка туспа ураты хайысхата. Рок музыка хайаан да ньиргиэрдээх, дирбиэн-дарбаан диэн буолбатах, мин санаабар. Кини уу чуумпу эмиэ буолуон сөп. Сибирдэх суугуна, үрүйэ сүүрүгүрэрэ эбэтэр этиҥ ньиргиэрэ ити дирбиэн, дарбаан тимирбит рок-музыка диэн буолар. Кини уратылара киһи ис туругун хамсатар. Рок-музыка дириҥ ис хоһоонноох, философиялаах, киһини толкуйдатар, таайтарар өрүттэрдээх. Мин санаабар, поп-музыкаттан рок-музыка уратыта диэн орто оскуоланы бүтэрэн университекка киирэр курдук поптан рок-музыканан дьарыктаныахха наада эбэтэр бу ый бэтэрээттэ поп буллаҕына ый кэтэҕэ, ыйанара өртө рок-музыка. Мин эпиирим инник. Отон хаһааҥҥыттан ылаабытын ии? Хас саһаттан санаатаххыбытын? Мин эмиэ ханнык баҕарар саха музыканнара бэйэлэрин оҕо саастарын гармошкаттан, баянтан саҕалаабыттарын курдук оҕо эрдэхпиттэн гармошка баяҥҥа ойуурга үөрэммитим. Онтон кэлин мас гитараҕа дьарыктанан гитараны таһыйар, гитаранан ыллыыр буолбутум. Сыанаҕа детсадка сылдьан ыллаабытым быһылаабастан. Онтон баччааҥҥа отон сыанаҕа турабын. Туох дии санаан, били урут бастаан кини поп музыка сырыттаҕа да, ол били эргэлэрин кытта. Онтон ол туох санааттан кини бу рок музыкаҕа көспүтүн? Поп музыка эбэтэр нарын намчы лирика ырыа киһини сынньатар, киһини дуоһутар иэйии буолар. Онтон рок музыка нүһэр, ыарахан, киһини толкуйдатар, таайтарар уратылаах. Ол иһин мин эмиэ бастаан баяҥҥа нарын намчы ырыалары айа сылдьан оччолорго аан бастаан хэттэн хэттэлээх Хабаровскайга абитуриенныы сылдьаммын билиҥҥи ити Чолбон бөлөххө баар табаарыспын клавишник Саша диэни көрсүбүтүм. Кэлин буллаҕына кини дойдутугар Үһээ Бүлүүгэ Ороһуга дириэктэрин үлэлии сылдьан билсэммит, биһиги тэҥҥэ гитаралыы, музыкалыы сылдьыппыт. Онно кини мин кулуппуттан тэйэн Кэнтиккэ ити Тумус Мэхээлэ оччолорго сэбиэттиир этэ. Онно тиийэн кини кулуубугар дириэктэрдээбитэ. Онно сылдьаннар кинилэр дьэ ол билсэннэр, сүрдээх. өйдөһөннөр бу аныгылыы тээбириҥҥэ ансамблга бэйэлэрэ бөлөх тэрийэннэр рок музыканы сахаларга бастакынан саҕалаабыттара дии саныыбын. Ол Саша кэлэн баран бу дьэ сүрдээх атын ураты киһи баар эбит диэн ол Мэхээлэ Тумуһу кэпсээн мин санаабын эмиэ үнтү буккуйан мин сыыйа баайы аны бэйэм рок музыканан дьарыктанан барбытым. Онтон кэлин дойдубар Тааттаҕа кэлэммин ырыа ансаамбыл диэн тэрийбитим. Онно ол Мэхээлэ Тумус онно Дьиэ Һааска ырыаларын ыллаан. Аны билиҥҥи Айтылы бөлөх халайааччыта Юрий Спиридоновы онно көрсөммүн киниттэн элбэх эмиэ оскуола ылан көмөлөһүннэрэн эмиэ музыка эйгэтигэр дириҥник киирэн испитим. Кэлин Чороон бөлөххө киирэн икки сыл оонньоон турабын. Онно эмиэ Михаил Томус рок ырыаларын оонньообуппут. Мин саамай астынар гитариһым Геннадий Степановтыын онно хастаһылы бииргэ оонньоон киниэхэ махталым сөҕүмэр. Онтон кэлин тымныы 72 градус диэн бу билиҥҥээҥи оонньуу сылдьар бөлөхпөр Андрей Попов диэн Хаҕабыт сирин биир бастыҥ гитариһа эмиэ оонньуу сылдьыбыта. Бу түөрт киһини аатыахпын сөп мин. Миэхэ гитараҕа рок-музыка хайысхатыгар көмөлөспүттэрэ диэн Один Саша, Спиридонов Юра, Геннадий Степанов, Попов Андрей. Уонна рок-музыканан үлүһүйбүт дьигим буолар. Тоҕо диэтэххэ, оччолорго Pink Floyd, Deep Purple, Black Sabbath диэн бөлөхтөрү запиһынан истэммин мин көтөн хаалбытым. Маннык ураты атын хайысхалаах нүһэр ыарахан музыка мин ис турукпун абылаабыта. Онно мин өйдөөбүтүм бу мин музыкам эбит диэн, мин бу хайысханан дьарыктаныахтаахпын диэн. Виталий, бу рок музыканнан отон үлүһүйэр эдэр ыччаттар эдэр ыччаттар төһө элбэхтэрий диэн. Уонна төһө холобур билигин кини үлэтигэр төһө кэскил баарын кини өйдүүрүн, төһө маннык өйөбүл баар дуу? Мин Арай, рок музыканан дьарыктамматах буоллум. Нарын намчы ырыалары баччааҥы айаһадьыыт буолуум мин сэҥээрээччилэрим элбиэ этилэр арааһа. Билигин кырдьыгын эттэххэ, миигин өйдүүр өйүүр дьоннор олус ахсааннаахтар. Ол эрэ кинилэр олус эрэллээхтэр, миэхэ чугастар, өйдүүллэр, өйүүллэр. Биһи биир сотору курдук дьоммут аҕыйахпыт, но кытаанахпыт. Кини ол билин төһө улахан былаанын иһин туох улахан былааннардааҕын уонна ханнык улахан холо билин гастролга сылдьан баарар дуу? Бүгүннэргэ миэхэ үөрүүлээх күннэр үүннүлэр. Оннук Дьокуускайга баар Минерал диэн типография отдела өйөөн, көмөлөһөн тыһыынча экземплярдаах атын ырыһыппын диэн кинигэбин бэчээттээтэ. Онон бу кинигэни арааһа презентациялыыр буолуохтаахпыт күһүн. Онон уолаттарбын мунньан репетицияланыахтаахпыт. Ый анараа диэн альбому. Табылыннаҕына гастроллуу барыахпыт. Ону күндү көрөөччүлэр Софьяман, эһиэхэ тиийэр түбэлтэбитигэр биһиги наар уруок ырыалары ылдыахпыт суоҕа. Мин өрдөөҕү баянынан иҥин ыллаабыт ырыаларбын эһиэхэ эмиэ ыллыаҕым. Онон концерт бар, куттаммаккаҕыт, кэлэҥҥит көрөргүтүгэр ыҥырабын. Кини музыкатынан дьоҥҥо, ыччакка тугу этиэн баҕарарый диэн мин ыйытыылаахпын. Саха мындыр омук. Онон биһиги борустуой нарын намчырырын ыллыахтаахпыт. Киһини толкуйдатар, киһиэхэ туһалаах ырыалары айарга үөрэниэххэйин. Уонна ол ыарахан тыас толкуйдатар хоһоонноох ырыалары мин эмиэ сүгэрбиттэн сэмэдик тыллар киэн туттам. Рок-музыка аны бэйэтин иһигэр эмиэ туспа сирэйдээх, эмиэ туспа хайысхалаах. Онно холобур ити Чолбон, Айтал бөлөх, Тойук рок бөлөх диэн ааттаныахтарын сөп. Мин дьарыктанар хайысхам сирэйгэ тиэххэ наада, дьүһүн кубулуйбакка, икки сирэй буолбакка, мин кырдьык билинэбин, арҕааҥҥы рок музыканан дьарыктанабын. Сахалыы тыллаан өстөөн, онон мин хард рок музыканы сахалыы саҥардыбыт киһи буолабын. Инник.